Jessica Robinson ydw i. Dwi'n gantores a dwi'n gweithio fel freelancer ym myd cerddoriaeth. Dwi'n reiddiol o Sir Benfro, nawr yn byw bellach yn Gaerdydd, ond dwi'n gweithio dros y lle i gyd, a mae gyda fi cwpl o dips i helpu chi yn eich perfformiadau heddi. Nes i ddechrau perfformio'n ifanc iawn, o'n i'n dwlu bod ar llwyfan. Sioc mowr i mam a dad sy'n cysau perfformio neu bod ar lwyfan o unrhyw fath. Felly fi oedd o hyd yr odd one out, a fi jyst i ymarfer lot, fel dwi'n siŵr fel lot o chi yn ymarfer ar Steddfodau lleol, Steddfod yr Urdd, Steddfod Genedlaethol, Steddfod Clwb Ffermwyr Ifanc. O'n i rili yn mwynhau, ond dros y blynyddoedd nes i sylwi bod e'n fwy na mwynhad, o'n i moyn neud hwn yn broffesiynol. Felly es i'r coleg cerdd y drama, nes i isradd fyna yn y llais, a nes i olradd hefyd mewn opera, a erbyn hyn nawr yn gweithio ym myd cerddoriaeth. Dwi wedi bod yn ffodus iawn i cael perfformiadau ffantastig a cyfleoedd arbennig, ond hefyd dros y blynyddoedd dwi wedi cael perfformiadau sa'n hoffi meddwl am, a profiadau lle sy'n cweit i mynd fel o'n i moyn iddo wneud, ond na beth yw perfformio ar diwedd y dydd. Felly heddi, fi'n mynd i rhannu cwpl o'n hips i ar gyfer perfformio gyda chi. Y tip cyntaf sydd gyda fi heddi yw eich osgo. Mae'n bwysig iawn eich bod chi'n edrych yn barod i berfformio pan ych chi'n mynd ar lwyfan, ac mae eich osgob corfforol yn gallu gwneud hwn drostoch chi. Dwi wedi gweld lot o bobl yn canu'r llawr, neu falle'n siglo tymed bach pan maen nhw'n canu, roler ysgwyddau mewn, a mae hwn i gyd yn gallu ymharu yn fawr ar eu perfformiad nhw, gan fod pobl yn sylwi ar y pethau yna yn hytrach na'r llais eu hunan. Felly, triwch fod yn fwy hyderus. Hyd yn oed os ych chi'n poeni am y geiriau neu'n dioddef gyda nerfs ofnadw, triwch edrych yn hyderus. Mae rowloch ysgwyddau nôl yn syth bin yn rhoi'r golwg eich bod chi'n barod i berfformio. Mae dychmygu fod cordyn yn tynnu chi lan o'ch top eich pen yn neud chi yn dalach a hefyd yn edrych yn fwy hyderus wrth wneud hwnna. So tips bach yw'r rhain sy'n gallu helpu. Dwi hefyd yn licio dychmygu fod gan pwys ym mhob is, sy'n gallu cadw dwylo fi wedi ymlacio a wrth yn ochori tra bod fi'n canu. Mae cwpl o bobl yn neud pethau pryd maen nhw'n perfformio a swn nhw'n sylwi bod nhw'n neud e. O'n i arfer blynyddoedd nôl codi'r llaw, tymed bach pryd o'n i'n canu y llaw chwith. A nes i ddim sylwi ar hwn tan bod fi wedi gweld fideo'n hunan un diwrnod. Felly tip i ymarfer o flaen drych pan ych chi'n gallu. Dyw e ddim yn hawdd, mae'n horrible edrych ar eich hunan yn canu weithiau. Dwi'n gwybod eich chi'n mynd yn rili ymwybodol o'ch hunan. Ond os ych chi'n gallu, newch chi falle pigo lan fod chi'n sefyll ar dro tymed bach, neu fod pen chi'n mynd i'r ochr, so fod chi'n gallu just wneud adjustments bach i wneud popeth i edrych yn fwy hyderus a fwy parod i berfformio. Y tip nesaf sydd â fi yw twymo lan. Mae'n bwysig iawn cyn unrhyw berfformiad eich bod chi'n cynhesu'r llais yn iawn. Cyn unrhyw fath o ymarfer corff i ni wneud yn siŵr bod ni'n cynhesu'r corff, cynhesu'r cyhyrau ni'n mynd i fod yn ei ddefnyddio, a mae hwn yr un peth gyda canu. Dyw'r llais ddim yn mynd i berfformio ar ei orau os dyw e heb cael ei dwymo lan yn iawn. Felly, o'n i'n meddwl bydden ni'n rhannu rhai o'r ymarferion sy'n gweithio i fi a'n ffefrynnau gyda chi heddi. Y tip nesaf yw cymeriadu. Mae'r goreion i gyd yn gallu dweud y stori, yn gallu dehongli cymeriad mewn ffordd naturiol sy'n denu gynulleidfa i fewn. A dwi'n meddwl bod hwn yn beth hynod o gyffrous i ni fel perfformwyr, bod da ni'r hawl a'r gallu i wneud hwn yn hunain. Mae perfformiadau byw yn pethau cyffrous ond nerve-wracking, oherwydd dyn ni ddim yn gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd. Mae da ni'r allu i newid ein brawddegu, i newid ein cymhelliant, i newid ein dehongliad o bob perfformiad. Felly mae hwnna'n peth sy'n cyffrous ond eto yn gallu ymharu ar ein perfformiad mewn ffordd rhwystredig fyd gyda'r holl opsiynau yma ato ni. Felly mae'n bwysig, dwi'n credu, i cadw'r perfformiad yn naturiol. Mae'n bwysig i ddilyn eich greddf naturiol, beth ych chi'n teimlo sy'n gweddu'r cymeriad yn y foment hon, beth mae'r cymeriad yn trial i ddweud i ni fel cynulleidfa. Mae rhai perfformwyr yn gallu mynd dros ben llestri, a dwi'n credu mae hwn yn gallu cymryd o'r stori a cymryd o'r gan neu'r darn i chi'n perfformio mewn ffordd annaturiol a sydd ddim yn helpu'r gynulleidfa i gredu. A wedyn mae dach chi'r
gwrthwyneb i hwnna ble mae pobl yn canu heb dim mynegiant gwyneb, heb unrhyw allu i weid stori. A mae hwnna eto yn cadw pellter wrth y gynulleidfa ar y perfformiad oherwydd does dim yr elfen naturiol yna. Felly i fi, mae gallu ffeindio'n naturioldeb, gallu gweud stori mewn ffordd byddech chi'n gweud wrth eich ffrind gorau yn bwysig iawn. Y tip cynta yw mynd nôl i'r geiriau. Edrych ar y geiriau, edrych ar y stori, beth mae'r cymeriad yn ceisio i ddweud. Wedyn meddyliwch amdano fe mewn ffordd byddech chi'n adrodd y stori yma i ffrind neu aelod o'r teulu. Wedyn ewch ati i feddwl am mynegiant gwynebol. Mae'n bwysig iawn eich bod chi'n darganfod y lle ble mae'n cael ei cyfleu i'r gynulleidfa, ond ddim yn ormodol. Mae ymarfer o flan drych yn gallu helpu lot gyda hwn. Ambell waith ni'n credu bod ni'n gwneud lot o fynegiant gwynebol a pan ni'n edrych mewn drych, does dim byd yn cael ei gyfleu. Felly mae hwn yn tip bach, edrych mewn drych a darganfod sut mae'n edrych i gynulleidfa. Mae geirio yn bwysig iawn. Chi moyn bod pob citsain yn cael ei gario i'r neuadd, i'r theatr, ble bynnag ych chi'n perfformio. Mae'n bwysig iawn fod y geirio yn cael ei gyfleu yn glir. Dwi hefyd yn credu mae creddf naturiol yn beth mawr mewn perfformiad credadwy. Ar diwedd y dydd, na beth ych chi moyn, fod chi wedi dod off y llwyfan, nid yn unig yn rhoi perfformiad da i chi'n ei gredu, ond sydd wedi cael ei gyfleu i cynulleidfa a bod nhw wedi credu chi fyd. Hwna sy'n gwneud perfformiad arbennig. Felly, dwi'n meddwl os ych chi'n teimlo fel fod chi'n gallu uniaethu gyda'r cymeriad, fod chi'n gwybod beth yw'r stori, chi'n gwybod beth ych chi'n ceisio ei gyfleu, mae hwnna yn dod drosodd i gynulleidfa yn fwy na dim. Mae'n ddyletswydd arno ni fel perfformwyr i edrych ar ôl ein lleisiau ni. Maen nhw'n pethau mor unigryw ond hefyd mor sensitif. Felly mae'n bwysig bod ni'n cymryd mewn i ystyried beth sydd angen i ni wneud i helpu'r llais. Mae'r corff yn dylanwadu'n fawr ar ein lleisiau ni a hefyd sut ni'n teimlo. Os y'n ni'n flinedig, mae'r llais yn wan. Os y'n ni'n grac, mae'r llais yn llawn tensiwn. Os y'n ni'n nerfus neu yn teimlo'n upset, mae'r llais yn gryniedig iawn. Felly mae'r emosiynau a sut ni'n teimlo yn mynd yn syth i'r llais. Felly mae'n bwysig iawn fod ni'n cael digon o gwsg, yn yfed digon o ddŵr, a hefyd yn edrych ar ôl ein lleisiau wrth ddim gorganu, ymarfer, bwysleisio unrhyw beth. Mae'n bwysig iawn bod popeth yn cael ei wneud mewn balans sydd yn edrych ar ôl ein lleisiau mewn ffordd positif. Fel cantorion, mae'r anadl yn bwysig iawn i ni, a mae'n bwysig i dwymo'r anadl lan yn ogystal â lleisiau ni. Felly, eistedwch lan yn syth, a rhowch eich llaw ar eich bola, a nadlwch yn ddwfwn. Wrth anadlu'n ddwfwn, dylai'r ysgwyddau aros yn isel a'r bola llenwi gyda ar. Wrth i chi nadlu mas, dylai'r bola ddod mewn i gwrdd â'r cefen mewn ffordd. Techneg arall yw i esgus eich bod chi'n chwythu mas canhwyllu'r gacen wrth dweud sh, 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 sh. Mae'r dechneg hyn a mae'r ymarfer hyn yn creu cysylltiad dwfwn iawn gyda'ch anadlu chi sydd yn helpu chi pan ych chi'n dod i perfformio gyda'r llais. Cwestiwn mawr mae lot o bobl wedi gofyn i fi dros y blynydde yw sut dwi wedi cael gwared ar nerfau perfformio. A'r gwir yw, dwi heb cael gwared ar nerfau perfformio. Mae'r nerfau o hyd na, mae'r nerfs na ta beth ydw i'n neud, ond dwi'n falch o gael y nerfau. I ddweud y gwir, dwi'n teimlo erbyn hyn bod fi'n defnyddio'r nerfau mewn ffordd da. Mae nerfau'n gallu helpu'r perfformiad i fynd i'r lefel nesaf. Mae'r egni ar adrenalin yna yn gallu helpu chi i darganfod lliwiau newydd yn y llais, i gallu dod â mynegiant gwahanol mewn, a mae fe'n peth exciting iawn pan ych chi'n perfformio. Ond yn gweud hwn, dwi wedi cael adegau ble mae nerfau wedi ymharu ar perfformiad i. Mae nerfau'n gallu wneud i chi gorfeddwl, mae nerfau'n gallu wneud i'r anal fynd yn dyn iawn, fel chi'n teimlo fel chi'n ffeili anadlu'n ddwfwn fel eich chi wedi mewn ymarferion. Mae hefyd yn gallu wneud i chi anghofio geiriau neu wneud pethau sili so chi wedi wneud o'r blaen, ond hwn yw perfformio a ymdopi ar nerfau yw'r pethau sy'n rhaid i ni ddysgu fel perfformwyr. Tips bach i dwi wedi pigo lan dros y blynyddoedd yw
tawelu'r meddwl. Mae meddwl fi yn gallu gofyn cwestiynau a cwestiynau a cwestiynau a cyn mynd ar lwyfan, beth os ti'n angofio geiriau, beth os ti'n angofio wneud hwnna, beth os mae hwn... A sim hwnnw help unrhyw un. So mae gallu ffeindio cornel fach tawel a tawelu'r meddwl yn peth mawr. A dwi hefyd yn meddwl mae anadlu'n ddwfwn. Mae hwnna'n bwysig iawn i ni, yn enwedig fel cantorion, i gallu dwfnhau'r anadl a darganfod beth ni moyn wneud ar y llwyfan pan ni'n canu. Hefyd, mae lot o bobl yn hoffi stretcho cyn mynd ar llwyfan, yn enwedig actorion, ond mae cantorion fyd, maen nhw'n hoffi ymestyn a ymestyn y corff, ffeindio gofod yn y corff i gallu anadlu'n ddwfwn a trial cael bach o dywelwch yn y ffordd na hefyd. Mae lot o dechnegau gwahanol i ymdopi gyda nerfau, ond i fi, rhain yw'r rhai sydd wedi gweithio orau. I dwymo'r llais i fyny, un o'n ffefrynnau i yw'r ymarfer yma. Dwi'n licio hwn achos mae swoop lan i'r nodyn top, ond mae rhaid i chi ffocysu'r llais wrth i ddod lawr ar y nodau staccato. Rhywbeth arall allwch chi'n neud i hwn yw i esgus eich bod chi'n towlu pel. Mae hwn yn creu'r effaith egniol sy'n eisiau arnoch chi i gyrraedd y nodau top. Alan, Alan, ac yn y blaen. Felly, nawr bod chi wedi twymo lan a ych chi'n gwybod beth ych chi'n neud gyda'ch corff, mae'n bwysig i ddysgu'r geiriau. Dim rhywbeth ydw i o hyd wedi wneud dros blynyddoedd, mae rhaid i fi gyfadde, a bydde mam yn cytuno dy fi fyd, ond mae paratoi yn bwysig iawn. Sneb yn licio eistedd lawr yn dysgu geiriau, dwi'n gwybod yn iawn. Ond mae fe'n bwysig, mae fe'n gallu gwneud byd o waniaeth i'ch perfformiad chi os ych chi'n mynd ar y llwyfan ddim yn gorfod poeni beth i peth extra. Mae digon o bethau boeni, oeddi'r gwell yn edrych yn iawn, pan mae rhywun yn lleidfan sefyll lan, mae rhywun yn agor creision draw fyna. Mae lot o beth yn digwydd mewn perfformiad byw i chi methu reoli. A mae'r nerfau mynd i fod yn mynd full pelt hefyd, dwi'n gwybod, ond mae'n bwysig os ych chi'n gallu jyst anghofio bod chi ddim yn poeni beth i'r geiriau, bod chi ddim yn poeni beth i rhedeg mas o anadl, mae hwnna'n gallu gwneud lot o waniaeth. A mae hwnna i gyd lawr i paratoi a marfer. Pryd ych chi'n cael darn o gerddoriaeth, y peth cynta i dylech chi wneud yw fynd trwy'r geiriau. Gallwch chi ddim canu na gweud y stori'n iawn heb wybod yn iawn beth ych chi'n siarad am. Cerwch trwy'r geiriau, dysgwch beth yw'r stori, dysgwch beth yw'r cymeriad, a wedyn ewch ati i ddysgu'r tôn. Unwaith ych chi wedi dysgu'r tôn a'r geiriau, allwch chi fynd ati i perfformio. Tips bach mwyn dysgu geiriau, ydw i wedi dysgu dros y blynyddoedd. Ailadrodd. Dwi'n gwybod bod lot o chi'n fysi iawn, a un o'r pethau o'n i arfer wneud oedd pryd oedd mam yn mynd â fi o ymarfer canu, i clwb drama, bydden ni yn y car a bydden ni'n mynd dros geiriau lot. Erbyn diwedd bydde mam yn gwybod y geiriau fydrian, ond mae fe'n amser da tra bod chi yn y car i fynd dros geiriau. Technegau arall gallwch chi wneud, mae rhai yn licio recordio'r geiriau a gwrando nôl. Mae lot o apiau ar gyfer eich ffôn gallwch chi ddefnyddio voice recorder neu voice memos a jyst recordio'r llinellau a wedyn chwarae nhw nôl eich hunan. Mae hwnna'n ffordd really good i gwrando nôl a dysgu nhw fel a. Tip arall yw ysgrifennu, a dwi'n gwneud hwn lot, yn enwedig pryd dwi'n dysgu operau mewn ieithoedd gwahanol, dwi'n ysgrifennu'r geiriau mas. Chi'n ysgrifennu, so chi'n neud rhywbeth, chi'n edrych arno fe, a hefyd mae fe'n ffordd o ailadrodd, so mae fe'n mynd mewn yn gynt. Hefyd, mae hwn bach yn od, ond mynd dros geiriau cyn i chi mynd i gwely, y peth ola chi'n neud cyn i fynd i gysgu, mae rhywbeth yn digwydd dy fi ty beth, mae nhw i weld yn synco mewn, so gobeithio bydd hwnna'n gallu helpu chi. Felly, chi wedi dysgu'r geiriau, chi wedi datblygu eich llais a twymo fel lan, chi wedi edrych ar eich corff a sut ych chi'n sefyll, chi'n edrych yn iawn. Felly, y peth nesaf yw i edrych ar y cymeriad. Sim unrhyw beth yn wath na gweld rhywun yn canu fel hyn. Yn canu can. Mi welais Jack y do yn eistedd ar ben tom, etc. Felly, byddwn ni'n awgrymu fod chi'n really edrych ar eich cymeriad a meddwl am biti sut byddech chi'n siarad hwn yn naturiol. Mae pob un pryd maen nhw'n siarad gyda rhywun, maen nhw'n rhoi rhyw fath o mynegiant naturiol mewn. Felly, peidwch gorneud i, peidwch meddwl fod rhaid i chi really roi'r perfformiad ma mlaen. Dwi'n credu'n fawr mewn perfformio naturiol.
Felly, os ydych chi'n gallu edrych ar y stori a meddwl, reit, sut byddwn ni'n gweud hwn wrth un o'n ffrindiau gorau, hwnna yw'r peth orau dwi'n meddwl, a sut ydych chi'n gallu ffeindio eich cymeriad yn gyflym. Mae'n bwysig iawn, dwi wedi beirniadu, dwi wedi perfformio, dwi wedi gweld lot o bobl yn gwneud pethau gwahanol, a i fi, dwi'n meddwl mae gallu gweud stori naturiol yn gallu trawsnewid eich perfformiad. I ddweud stori, mae eisiau cymhelliant, mae eisiau mynegiant gwynebol, a hefyd mae geirio clir yn gallu gwneud byd o wyniaeth. Os mae rhywun yn bac yn neuaf methu cweit wneud y geiriau mas, mae hwnna'n gallu effeithio ar sut maen nhw'n clywed chi. Felly, un o'n top tips yw geirio clir a wneud gweud stori yn naturiol. Rhywbeth arall dwi'n meddwl sy'n bwysig yw eich dilyn eich greddf naturiol. Os mae rhywbeth yn gweud wrthoch chi fan hyn, byddwn ni'n gwenu, newch e. Os mae rhywbeth yn gweud fan hyn, fod chi'n canu rhywbeth yn dywylach, dwi'n meddwl bod hwnna'n rili bwysig, fod chi'n mynd â beth ych chi'n teimlo'n naturiol, achos mae hwnna'n dod ar draws yn naturiol, sy'n neud y perfformiad yn fwy creadadwy a sy'n neud yn fwy rhywbeth mae pobl yn gallu cysylltu gyda yn fwy.